omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Oremus ad Dominum. Gratias agamus, Domino Deus nostro. Venium eius sumes. Venium et ius sumes, ecum et salutare. Nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater, omnipotens eterne Deus, que con unigenito Filio Tuo, Spiritus Sancto unus es Deus, unus es Dominus, Deus singularitate personae, sed in unius Trinitate substantiae, quod enim de tua gloria revelante te credimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritus Sancto, sine differentia discretionis sentibus, ut in confessione vere sempiternique Deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in majestate adoretore qualitas. Quam laudant angeli atque arcangeli, cherubim quoque ad seraphim, qui non cessam clamare quotidie, una voce dicente.
omnia saecula saeculorum. Amen. Ordemus, precepti salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere, Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et imite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Paz Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei. Qui convivis
misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericordiamus. Ecce annus Dei, ecce qui tolite peccata mundo. Domine nos nimius ut intres ut tectum meum, et tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine nos nimius ut intres ut tectum meum, et tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine nos nimius ut intres ut tectum meum, et tantum dic verbo et sanabitur anima mea.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tu annus Domine medicinaris operatio et a nostris perversitatibus clemente expedia. Et tui semper facea tinerere mandatis, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, que teco vivit et regnat unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Que sumus omnipotens Deus, ut qui celesti alimenta percepimus, intercedente beato Petro confessore tuo, perec contra omnia adversa moniamus. Redemptionis nostrum nelle vegetatique sumus Domine, ut hoc perpetue salutis auxilio, fide semper vera proficia, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, que tecum vivit et regnat unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Et misae. Dedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobis. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum, omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita era lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebris qui domum Iesus ad Deo, qui nomen dat Ioannes, hic venim testimonium peribere de lumine, ut omnes credere per illo. Non era ille lux, hic testimonium peribere de lumine. Era lux vera, qui illuminat omnem inveniem in hoc mundo. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non recepeum, quod autem receperunt Deum, Deis potestate Filius Dei fieri, is qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris, et ex eo natis sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam ucas unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis.